Question is, which of the following species exhibits the diamagnetic behavior? A. NO2 O2 2 minus 3 O2 plus and fourth option is O2. आता हे सोडवत असताना तुम्हाला ट्रिक माहित असायला पाहिजे. आता ट्रिक नेमकी कोणती असली पाहिजे, तर यामध्ये जर मॉलिक्यूल और आयन contain odd electrons, 10 electrons, 16 electrons and 32 electrons in case of S2, then they show the property known as paramagnetic. And if molecule or ion contain even number of electrons, then show a property known as diamagnetic. Diamagnetic. म्हणजे इथं तुम्हाला काय माहित पाहिजे, तर मॉलिक्युलर आयन विच कंटेन ऑड इलेक्ट्रॉन्स, 10 इलेक्ट्रॉन्स, 16 इलेक्ट्रॉन्स और 32 इलेक्ट्रॉन्स इन केस ऑफ S2 show property known as a paramagnetic. Paramagnetic means unpaired electrons and diamagnetic means there is no unpaired electrons or all electrons are paired. म्हणजे हे प्रथम तुम्हाला जर माहित असेल एवढी ट्रिक, तर याच्या आधारे बऱ्याचशा गोष्टी तुम्ही सोडवू शकता. आता आणखीन एक गोष्ट तुम्हाला माहित असायला पाहिजे, एक ट्रिक म्हणून, की ज्याच्या आधारे विथ द हेल्प ऑफ दिस डायग्राम यू कॅन सॉल्व नंबर ऑफ प्रॉब्लेम्स ऑन मॉलिक्युलर ऑर्बिटल थिअरी. बघूया काय ते. सपोज there are electrons which are greater than 14. Electrons greater than 14. मग तो मॉलिक्यूल असेल किंवा आयन असेल, त्यामध्ये जर 14 पेक्षा जास्त इलेक्ट्रॉन्स असतील तर ऑर्बिटल त्याचे कशा पद्धतीने आपल्याला दिसतील ते आपण बघूया. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and last one is a 10. म्हणजे you can feel electrons in first 2 electrons, then 2 electrons, then 2 2 2. In all there are 10 electrons. 11th electrons will enter here, then 12 13 14. अशा पद्धतीने अकॉर्डिंग टू हंट्स रूल. म्हणजे जर 14 पेक्षा जास्त इलेक्ट्रॉन्स यामध्ये असतील तर या पद्धतीची ऑर्बिटल डायग्राम तुम्हाला माहित असायला पाहिजे, बरोबर आहे. किंवा इलेक्ट्रॉन्स लेस दॅन or equal to 14. Suppose molecular ion contain electrons less than 14 or equal 14, then the orbital diagram looks like कशी असेल बघा ती. 1 2 3 4. तर इथं मात्र चेंज होईल. अशा पद्धतीने असेल. म्हणजे इथं आपल्याला या पद्धतीच्या डायग्राम्स पाहायला मिळतील.
इथं हे जे ऑर्बिटल आहे ते वर जाईल आणि हे वरची जी दोन आहे ते खाली येतील. या पद्धतीनं त्या डायग्राम आपल्याला पाहायला मिळतील. आता हे लक्षात जर ठेवलं आपण तर यावरून आपण इथं विचार करूया. NO नायट्रोजन electrons 7, that is protons, 7 protons, and in case of oxygen there are 8. So total is a 15. There are 15 electrons. बरोबर आहे. म्हणजे which are greater than 14. So you can use this orbital diagram. म्हणजे ज्यावेळी मॉलिक्युलर ऑर्बिटल डायग्रामच्या आधारे ज्यावेळी तुम्ही इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन काढाल त्यावेळेस याचा वापर तुम्हाला करता येईल. इथं ऑक्सिजन आहे म्हणजे 8 + 8. एका ऑक्सिजनचे 8, दुसऱ्या ऑक्सिजनचे 8 ॲटॉमिक नंबर किंवा प्रोटॉनची संख्या. त्यानंतर 2 मायनस म्हणजे 2 इलेक्ट्रॉन्स त्यांनी घेतलेले आहेत. सो टोटल किती झाले? 16, 17 and 18 इलेक्ट्रॉन्स. त्यानंतर इथं ऑक्सिजन 8 + 8 and here 1 electron is removed, so it acquires a positive charge. So total number of electrons 16 minus 1 15. बरोबर आहे. आणि here 8 + 8 is equal to 16 electrons. So here what is asked in the question, which of the following species exhibits the diamagnetic behavior? म्हणजे diamagnetic behavior जर असेल तर there is no any unpaired electrons. आता याच्यामध्ये तुमच्या लक्षात येईल की all these ion or molecule contain greater than 14 electrons. So you can use this orbital diagram or molecular orbital diagram आपण म्हणूया, ते तुम्ही वापरामध्ये आणू शकता. 15 इलेक्ट्रॉन्स आहेत म्हणजे 2 4 6 8 10 11 12 13 14 आणि 15 म्हणजे अनपेअर्ड इलेक्ट्रॉन्स असणार आहेत. इट शोज पॅरामॅग्नेटिक प्रॉपर्टीज. म्हणजे 15 इलेक्ट्रॉन पॅरामॅग्नेटिक प्रॉपर्टी असणारे आहे. 16 + 2 18 इलेक्ट्रॉन्स असणार आहेत. 2 4 6 8 10 12 14 15 16 17 and 18. All electrons are paired, so it shows a property known as a diamagnetic property. It shows paramagnetic, it shows diamagnetic. Here 15 electrons, again it shows the property like paramagnetic. And here in case of oxygen there are 16 electrons, so it also shows a property known as a paramagnetism. 2 4 6 8 10 11 12 13 14 15 and 16. So there are 2 unpaired electrons in case of O2. So it shows paramagnetic, diamagnetic, paramagnetic. Okay. So correct answer of this question is what is asked here? Diamagnetic properties asked. So this is the correct answer.